hageze gutangira igikorwa c'Imana, inyubako, ivugabutumwa, Imana iraraba ati mbega vy'ukuri uyu muntu atanze ari ukanezerewe guherekeza aba bantu mu ivugabutumwa, canke n'itegeko ry'umugwi, canke no kugira ngo abandi uyu muntu ariko atanga anezererewe vy'ukuri kubaka inyubako, canke no kugira ngo nyene abandi babone. Imana iraraba rero mu mutima. Iyo dutanga rero dutange tunezerewe, tuje kubiba tunezerewe. Nubwo umwanditsi wa Zaburi yavuze ngo ababiba barira bazokwimbura banezerewe, sukubiba ushavuye sivyo yashaka kuvuga. Ni bimwe vyo gusohora imbuto, uyisohora uvuga ngo ndayisohoye mugabo abana nari nifuza kubagaburira utuduharage, ndayisohoye kubera ntegerezwa kubiba ngo nze nimbure, ariko abana bari bakeneye kubirya. Ndatanze iyi mpuzu nayikunda, ariko ko mwemu yera ndongora kuyitanga, reka uyitangurira mugabo sukuvuga ko ubushavuye, ariko uyitangurira ndayitanze nyene, ndayitanze kuko mwemu yera mbwiye gutanga nyene, nayikunda nako kanayikunda, nari kutugaburira umwana, nari kuzoyafashisha abana banje, ariko iki gikorwa naco reka ngira ico nkoze, reka ko mwemu yera mbwira kugira ukunda bigire, hanyuma ugaca ubitwara. Wamaze kubitwara ugaca ugenda unezerewe. Haleluya. Ibi rero utanga yashaka kuvuga ngo ubitanga uremerewe, ubitanga uremerewe nyene kubera nawe wagomba kubikoresha, ariko ngo bikugarutseko ngo uzokwimbura unezerewe. Haleluya. Nta muntu n'umwe kweri yoja kwimbura ngo areke kunezerwa. Nukuri yo baragwaye ugeze mu murima kwimbura, wimbura unezerewe, ukaruha mugabo ukaguma wunama wimbura, utana nabijya nama ndyohe bwiyongiye kwimbura, nkabona icungu hariya kingana yo nkacanza kurukata nezerewe, nagenda kwimbura ibitunguru yo nafurura gatoya yo nkumva ndaryohewe. Urumva nta muntu numwe nkaruha. Rero hari igihe nduha mugabo kubera mbona mfurura gatoya bigaca biza, nongera bigaca sinduha. Usanga utaruha ubunezerewe cyane, muriko murikorera biba biremereye, ariko muvyikorera munezerewe, muvuga ngo reka nshikane muri stoke, reka nshikane muri stoke abana bazoshira inzara, reka nshikane muri stoke nzofasha ko bene data.